Cad iad na rudí is táchtaí a bhraithn tusa I chuirteach ar fust nó le léirú an aglah nuair tá tú a dhéanamh sin nó cad iad na rudí a hasan amach duitse. Darnáid tá an cleachta muinteoireachta sa scoil sais mar chuid den phróiseas so arís tá sé anna hábhachtach bheith sais anna profisiúnta a réan cleachta muinteoireachta anas go mbeidh ní anfar darmad ort so is dó gurbéis sin an chéad céim. Tá bin é an rud in sna hiarrtaisí ní léon cheann dus na hiarrtaisí mar an ggéine. Bíonn scoil na áirithe lorg rudaí agsúla ach ar an suíomhanna neantar fógraíocht gur na scoil na agsúil tá sé le amach go soiléir cad iad na riachtainna si atá bhain an príomhide agus an bord banistíocht ó thaobh pápéiricus. Is cuid is an scoilna tá si ag leor bart mór pápéiricus agus na scoilna eile ní le nach an CV a héin agus litir clúdathe. Brean sé an scoil